Jurista Júlio Crispim hatete, droga tama iha Timor-Leste tanba alfándega falla iha kontrolu. Desizaun Tribunál Distritál Dili hodi fó termu identidade rezidénsia ka TIR ba arguidu na'in-sia ne'ebé deskonfia envolve iha kazu tráfiku droga, konvida opiniaun variedade husi entidade hotu iha rai-laran. Relasiona ho kazu ne'e, jurista timoroan Júlio Crispim husu parte kompetente atu halo investigasaun ba parte alfándega, tanba sira mak kontrola odamatan boot Timor-Leste nian. Tuir Júlio Crispim, falla kontrolu husi parte alfándega mak droga bele tama iha Timor-Leste. Tenke investiga, sira iha be nasaun ida, sira iha be alfándega. Mundu ida agora. Sasán sira ne'ebé ki'ikoan besi rohan oin ne'e tama iha alfándega ne'ebá, ita sei selu hotu impostu. Halo nu'usá mak sasán ida droga ne'e tama mai sira labele haree. Investiga hotu sira. Sira odamatan importasaun ninian. Atu verifika katak sasán ne'e droga ka la droga ne'e, ne'e sira. Besi rohan oin ida, kabas rohan oin ida de'it mak tama iha be portu ne'ebá sira sei haree hetan ne'e kabas rohan, halo nu'usá mak ida be droga sira la haree hetan. Ne'e iha rede ida ne'ebé mak importante. Konsumidór, vendedór, importadór, alfándega, sira-ne'e hotu ne'e presiza liuhusi prosesu investigasaun ida. Klaru, falla iha, se bele liuhusi alfándega ne'e, quer dizer que, epá, sasán seluk ita bele hetan, nu'usá droga ita bele hetan. Ne'e ita dúvida ba sira-nia profisionalidade. Agora problema se teknolojia mak la kompletu, governu hatama teknolojia ne'ebé mak, mákinas ne'ebé mak di'ak para atu bele deteta be droga ne'e. Tanba buat droga ne'e, ne'e estraga joven sira-nia futuru. Joven sira ne'ebé konsumu ne'e, ita bele dehan aban-bainrua ne'e la foli ona buat ida. I sira-nia vida maka ida-ne'e de'it ona, halimar ho droga ne'e de'it ona. I bele estraga joven seluk. Sira ne'ebé konsumu, bele kria tan krime seluk. Júlio Crispim mós husu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, KPSIK, atu halo investigasaun husi faktu ne'ebé mak identifika, nune'e bele hatene sé mak lori droga ne'e tama mai Timor-Leste no tama husi ne'ebé. Hilário Gusmão, Aniceto Leite, GMN. Jurista Júlio Crispim konsidera akuzasaun Ministériu Públiku ba arguidu tráfiku droga na'in-sia la preenxe presupostu legál. Jurista timoroan Júlio Crispim hateten, desizaun Tribunál Distritál Dili hodi aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia ka TIR ba arguidu na'in-sia ne'ebé envolve iha kazu tráfiku droga, tanba akuzasaun Ministériu Públiku ba arguidu na'in-sia leve, no faktus ne'ebé aprezenta la preenxe presupostu legál. Sira aprezenta faktus maka ladún forte. Bele aprezenta faktus ne'ebé ladún forte i faktus ne'e la preenxe presupostus sira ne'ebé mak ohin ha'u temi tiha, presupostu jerál ho presupostu espesiál. Entaun, ida-ne'e tribunál fó TIR. Ne'ebé, se, i depois mós tetu krime ne'ebé sira pratika ne'e, liu ka lae tinan 3. Se liu tinan 3, atu aplika prizaun preventiva. Tribunál tenke julga tuir lei. Iha prosesu mós, iha primeiru interrogatóriu mós, tenke julga tuir lei. Ba fali iha julgamentu finál mós, tenke julga tuir lei. Halo investigasaun mós, investigasaun tuir lei. Ne'e para Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e funsiona. I princípio da separação dos poderes ne'e tenke funsiona iha ita-nia Estadu. Tribunál tenke ser independente, imparsiál. Labele hetan intervensaun husi, ita-nia rain Timor ne'e kloot oan hela de'it. Rai Timor ne'e kloot hela. Sira na'in hira iha tribunál ne'ebá ne'e, ita hatene sé-sé maka iha ne'ebá. Sira-nia família ne'e sé-sé maka iha governu ita hatene. Sé-sé maka iha negosiante ita hatene. Aleinde ne'e, jurista Júlio Crispim diskorda ho estatutu arguidu balun ne'ebé komete krime konsumu ilísitu droga ba daruak, maibé nafatin aplika TIR. Entre sira na'in hitu ne'e de'it ne'e, ninia medida ne'e bele la hanesan. Depende ba faktu sira ne'ebé sira aprezenta. Ministériu Públiku mak tenke hatete ba juís dehan, nia ne'e, agora ami kaer, mas uluk ne'e nia pratika ne'e tiha ona krime, nia iha tiha ona inísiu kriminál, nia iha tiha ona prosesu investigasaun. Hatama ida-ne'e ba ga. Se ida-ne'e la tama, ida be atuál de'it, entaun sira julga tuir ida-ne'ebé. Sé mak hatama faktu, sé mak hatama provas, ne'e Ministériu Públiku. Ministériu Públiku nia servisu. ajuda husi PCIC sira atu hatama provas liuhusi prosesu investigasaun. Ekipa konjunta kaptura arguidu na'in-sia iha Dili, no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál detein iha flagrante delitu komete krime tráfiku no konsumu ilísitu ba droga, ho evidénsia sira hanesan pipeta ne'ebé arguidu sira utiliza hodi administra droga, ho tipu sabu-sabu no droga xokolate ka haxix, plástiku guarda sabu-sabu, metanfetamina plástiku mutin ida, ganja no osan. Aniceto Leite, Hilário Gusmão, GMN.